O le ata-oto ia sa o le vao filifili. Ina ne ia o pa o tia. Ono to ia le o au I mala o le vao sa. Si Fofoga o le tai au fo ma Samoa le atu nu upele. Wai maleifu mai I le suafa manu malo o le atua le tama. O le atua le alo. O le atua le anganga pa ia. Au Faasifo atu le Tatou nei Ifoga I le atua le tama. E alofa o ia. E lenei o ia. E muti vale fo I lo nanga lenei. O le mea lea. Le whana ue le atua. O Maia Tatou Tapuai fatasi atu. I le atua I le nei tula. Tatou Tapuai atu I le atua. O le alofa mai o le alii, o te pese ai lava e wha wawau, o te whailo atu I lo ngutu lo wha maoni, I lea tupulanga, ma lea tupulanga, o le talo lea nganga pa ia, Iova au e le tualo mātou tamā le tupu sirisiri se, le ao le langi ma le naro langi le ao o le ekalesia, Mātou punu no watu I la au fio. Mātou te vala au I lo alofa ma lo wanga le e ala I le nganga pa ia. Wha mole sau ina I mātou ma wha pa ia ina I mātou. A o mātou nei fuatu I la au fio I le ava ma le mingao. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amene. O rea tātou o vi atu le vi inga o rea tua e valus fumatolu.
Balus fumatolu le vi ingo le tua, vivi I atuia. Vivi atuia ilo tatou ali, ia ifo angelu, ua mawa ilunga, au Maia le pale ani ilele, ia whapale ia whapale le tupu au, ia whapale ina le tupu au. Nei ngalo I tangata ua olai, o le malaya sa Tatou ia sauni lavavi ngā Tatou ia whapale ia whapale le tupu au, ia whapale ina le tupu au. O nu'u atoa I le atu lau whalomo mai lenei walau, ia o totali a Lana polelele, ia whapale ia whapale le tupu au, ia whapale ina le tupu au. E fia whaatasi ma e ilunga, ia whaapau I ona au, ia whaatasi ai vi ngā tumau, ma whaapale ia whapale le tupu au, ia whapale ina le tupu au. Whatuatuanga wha-apostolo, ngangana wha-Samoa, ma ngangana wha-Peritania. Ua o wha-tuatua I le tua le tama, o le ona le malosi I malava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, wa o wha-tuatua fo'i a Yesu Keriso o lo na alo e tōtasi no tātou wali, o le na whanau I le anganga pa ia, na whanau mai a Maria le tāpou, o le na pua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa wha sa tauroina, sa maliu, sa tanumia, na o ifo I se oli, o le asu tolu na toe tu mai aina I e oti, na awhiwai I langi, o lo unofo o ia I le tu tamatau o le atua le tama, o le ona na malosi malawa, o le ato e fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai uoti, ua o whatuatua I le nganga pa ia, ua o whatuatua I le kale sia pa ia e au fiai lu uma, I le mare mafutanga le au pa ia, ma le wha mangalo ina o ansala, ma le toio la mai o le tino o le tagata, I le male ola e wha mawau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin.
You judge people and nations by your righteousness. Will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestowed upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O le tātou te talo, o tā pena iai le te akono, sa ngala wha e te te manu. O tātou tālu sang. Ea tātou ifo mo te tālu. Le tua fofoga o le langi, ma le lalolangi. O le atua o Malo, o nuu, ma tagata. Le atua o le ou le malosi o malava. O oe o le ou le ananafi ma le aso se i oa i le whaavavau. E le ai fo i se mea o i le foafoanga na whaia lava i lo mata i sau. E le tonu matau o na vivi i a te oe. A wafo i o oe o le amatanga, o le ngataanga o le alefa ma le omeka. O le atua e soifua ma o lo soifua pea e whaavavau lava. O lo mātou lotu mai i le ese o mea mātou te au mauai, ma mātou na nofo ai o le vamao pe la talata. O lo mātou whanau ngalawa. Pe a whai e tusa ma lo fina ngalo. O lo mātou tiu te lea. Se i o mātou o mai e mātou te ulima whaatasi wha le Tapua inga i le anganga. Se i o mātou whaafo i atua se whaafetai i a te oe. E ui lava ona o le whaafetai e whai ma le pōnā, whai ma le ila, whai ma le a i tui. Ai ina ua o mātou sa ili pea mai loa. E lava matatoe lo walofa tu noa. E liuliu a lo fofonga mai ai lau whaafofonga anga. Matalia lo mātou o atu i o uma i le netai au. Whaafetai le atua ona o le aso. Whaafetai ona o le ola. Whaafetai ona o le taimi ma le awa noa. Whaafetai ona o mawhauwhaunga ma manatu-natunga o mātou loto. E te tai tonu ai i mātou i ala e tusa ma lou lama fina ngalo ai le ona o i mātou. O le vi inga lea se i o mātou tau mawhai e vai aia o masui o lau e kālesia. E wha leo i nā atu lo mātou wha naunau mai, se i sula lo alofa, o le mawhai o na mātou fua ina i se mea o le ola. Whaafetai te le lava le atua. I lo wanga le lei tai ma lo alofa wha soa ai maise
o lo fina ngalo pulu nauna wina ai le wha ma ngalo ina pea, matalia ina pea i mātou i o ruma e ta ua o whanau i ate oe. Whawhitai. O sosia o lo mātou wola, mai la wasina ma tiu te whea ngai o le tangata ma Lana, mai le nawa i aso se i o mai i le nei vai sabati. Tama, ma e wano wa lofa. O le mangana ina le tangata se i wha matala, tulu inga o lea lofa, e tu noa ma e wha mawau foi. Ai tauia ina mātou wha pe atu. Faafetai, faafetai, faafetai te le lava. O louanga lelei i so o se vaenga o lo mātou wola. Tiu te faa le ainga, faa mātua i whanau o whanau i nofoanga māua onga, te o tangata i lana ngā luenga, faa le Malo, faa le company, o a lava wha Alopopo tonga se ia o mai lava i to tonu o lau e kale sia pa ia. Tō fusia i mātou na wala aunga ese. A o lei umalie ma le file mu o lava sina o le nama i aso se ia o mai i le nei aso sā. O loa lofi a awa lofa o afu ai. E afu ai fo i la mātou whape atu. Whaafetai, whaafetai, whaafetai te le lava. A o mātou mōri mau, i le vāma o tutui o le lanolangi, ai maise le ali ie o le whaingofia o le vātangata, ma so o se mea, o mātou whea lumi i le ola nei. Lo o mātou wa aia ma le manino ai pea, lo le tu la fuai o i mātou. I uai Manuia, fuafuanga le tangata. Ai se i o mātou o Maia pati atu i o ruma. Ua whaamano le pule alofa. Ua whaafitai i le pule whaasoifua. Manuia ai o mātou ainga. Manuia o mātou nuu. Manuia o mātou Malo. Manuia Alopopo tonga ai maise o lau ngā luenga. Ioe, e leo lilo ia i mātou o loo iei lau wāla au. Ai maise fo i o puapua ngā mawhaingata o mea e tutupu i le ola. Peitai, ua tai to atasi lava. A o loo mōri mauola pea ma patipatia fia ma ori le to atele o tangata i o ruma. Ona o loa lofa le whaatua o ia. Whaafetai tele le ali ie, ona o ngā luenga lo nganga. O loo taitama i na pea, ma ia lui na pea mātou whainga whaai unga. Ai le ngata i lea o le tele, o le mau musunga ese. E lui ai o mātou loto ma o mātou tangata whaaleanganga. Peitai, ma eua le ngā luenga mana alo nganga. O loo au mai e pea ia i mātou le musunga. Ua uma o na totofi i mātou. Mātou te whina wina lo Malo i le ola nei. Tama whaafetai. Whaafetai awa o lea nganga lea o lo mātou marua papa. O lo mātou taitai olo. A o lo mātou file mufoi. Whaafetai ona o lau TUSI pa ia. Awa o le tāpasa lea. O lo o whaailo pea ia i mātou i le ao ma le pō. I le urufafo ma le urufale. O so o se si o manga o le ola o mātou whea ngai. O lo o avea pea ua fionga. E whai o se matangi e whaausu maia i o mātou loto manganga. O lo o e tu Tapuai pea ma taitai pea ma malua papa ina pea i mātou o lau whanau. Whaafetai o na o le tele o au mea lofa i le tino o le mafau fau ma le anganga. Ai se i whairasa mātou tala i le whaafetai tūpito ona o le tongi ola. Na e to e saunia lama e oe le tama. Talu i mātou o lau whanau a tui. Talu i mātou o lau whanau sui mea. Malo mātou tolo mea. Malo mātou o ese so o mai i ante oe ma le tātou mafutanga. Peitai le alo whae wha le atua o oe lava le tama.
e te le o pi lima. A o loo wha aloa loa mai pea au a au alofa, ma e wala au mai ia i mātou. E le ai se mea e tasi e noa tia ina lou alofa tu noa, e lava matatoe mo i mātou. Le atua o tangata o lai, le atua o le lalolangie, le atua o Samoa, le atua o lau e kalesia. Faafetai, ona o Yesu Keriso. La mātou wala au mātou te whāto ese. O mātou wha le tonu ma se se. Au ai mātou te manatu whaatau waa i lo mātou vātangata. A o ata lava ia e whaalia ai lo mātou le usi tai i lo finangalo o le mea mātou te whaia isi uso. O le whaia lava lea i a te oe. Tama ae, wha mole pe a whaia tusa ma lo finangalo. Hawa le tama ae tadia mai la mātou wha olo ma au atu. Ua mātou se. Ua mātou leanga, ua mātou wangasala. Pe a whaia tusai. Talia mai la mātou o le ngā wha maa ngalo wha tasi i mātou uma. Le atua o le Manuia o nei mātai au mai e lua se i o lava i le wha vavau. Ai mātou te le i ole i se upu e tasi se i e wha Manuia. O oe o le atua e ou i mātou. Ua e si la fia mea tonu uma. A o la mātou a ungani ma le tatalo. Ta māpe a whai e tusa ma lo fina ngalo. Se i e wha Manuia mai i mātou uma. O le nei aso o le tusi pa ia a lau a fio ma le Folafola ina o lo fina ngalo. O le tatalo o le pelu a lo lava nganga pa ia. Na te momoli mana tō fasina nganga Tapuai ma we whaalongolongo ma whaatuatu atu i lo suafa. O atu ia e le mana whetalai o lo nganga. Lau ngā luenga whea ngai ma lau au whai ngā luenga i lenei aso. Se i e wha Manuia lo watu nuu pe a tusa ma lo finangalo. Se i e wha Manuia le taite i ngā Malo ma i lantou ua o mātou filifili ma tofi ma sili i ai o mātou lima e avea ma taitai o lo Malo o Samoa. Samoa ngalua ia e alofa ia iai lau wha uma. Ia iai lau mana. Ia iai lau a mia tonu. A ia awane i wha ngalo ia lantou le file mu ma le whealo whaninga oso. Mātou manatua o mātou ainga, o loo whaamuri mai i o mātou whaasinomanga i ele ma whanua o lo mātou Tofia whaasino o lo mātou atunu pele o Samoa. Se i e alofa vai lua tutusa ina mai e lau a fi o so mātou Manuia. Mātou manatua e le whaangalo ina tamā, lau whanau pua ngā tia i le lalolangi. O whare mai, o ainga, no whaanga o taua, o whare pui, o le ele, o le vā, o le ea ma le sami. Ta mā e mātou te whatasi atu i nātou uma o e ua mawhatia i o luma i la mātou FAITAU. Pe a whai e tusa ma lo fina ngalo. Pa i atu, pa i ifo, pa i ane, pa i Maia. Le mana o lo lava nganga whaola. Wala au se i e wha Manuia i mātou uma taito atasi. O mātou ainga. A mātou taitainga wha mātua. A mātou taitainga wha taitai. I wha Alopopo ma mea uma ua e to tofi ma Faasino i mātou te atia e ai lo fina ngalo. I le ola nei. Wala au i lau a fio. Ia iai lau wha au unga. Ma ia iai lau a mia tonu. Ma ia iai lau wha Manuianga. Talo le ali ie. Alo whaina lo mātou wau mau i atunu o ese. Pe i foi o nei atunu tele. A o mātou mata manino i le whai ngōwhia o le whana e mai o tū maanga ma le tele wamave o mea ua lofia ai o mātou wainga, a mātou mawhtanga ma mātou whanau, ma so se ala lama le ali ie ua esi la fia, ua anga le petia lo mātou tau mwhai atu. O le atua oe o Malo, o le atua oe o ainga, o le atua oe o tangata uma. Pe atusa ma lo fina ngalo. Tai pea oe ma wha tonu fo lau pea oe. Lau e kalesia. O lau au whai ngā luenga tofi mai lava i ta iulu, se ia o lava i se tangata
le li ie ua e pani ma whaau e whai mau mea whai ngāluenga. O la mātou te talo i ante oe. O oe lava o le matai o le ngāluenga. Se i alofa ina, se i whaasafua maia le whaau unga lo nganga ma lo mana. Ia o mātou tofu la ngona whaatasi ai. Le tā ua o lo manatu mai ia i mātou o tangata whaatau waa ma le lea. Mātou te whaau lo fina ngalo i leola nei. Wala au i lau fiona o le wha moe moe o lau au lotu ma lau e kālesia. Wa e si la fiana i so o se turi manu o mātou tā pena i ai ma le loto wha maulalo. A o le wala au i ate oe, au maia le loto tele e te Folafola mai i a i mātou. E te letu ulafo ina i mātou o tau mawhai. Mātou wala au i lau fio, lau upu, ma le Folafola ina o lau tusipa ia i lenei aso. O lau au na fo i a whea ngai ma le lauma. Tō maia i langina, le whaau unga mana lo ngā. Polo kalama o lenei aso ma tā inga o lau whiau whaaritala le lei. Tatou malau a fio e Manuia ai mea uma. O la mātou tāno lea. Whaatasi ma le tatalo lilo a le tangata lava ia ua uma ona e FAITAU wina i lona loto. Pe a whai e tusa ai ma lo fina ngalo. Whaia o le nā. Ai aua lava ona ua mātou whaatau ana. Mātou ole Manatu-Autu le suafo Yesu le li ma le whaola. Amene. Talo talo ya te o ya esisila ya Yesu Malona Maliu tinga ya e awina ya imato lo wanga mai lunga ya efeso soani mai ia mato talo sanga nei ia tonu lava ona fai ia sao lava malele ia esisina ia Yesu manona Maliu tinga ia e awina ia imato lo wanga mai lunga Amene. O lea o tātou ona vivi i atu i le atua i lona vi inga se lau valu se fulumarelua. Se lau valu se fulumarelua le vi inga o le atua tātou te pepese ai. Le li ie o au sa vali. Le ali ie o au sa vali, Whawhetai awina mai Mariele tala inga Noa lofa e o lai Ia whasanga tonu Loto Omaia Yesu Loto Omaia Yesu E ua whaile Sauniga E mawai le file mu Whawhetai lo Sauniga Ya talia le falelenga Ya ngatai le masese Ya fasanga tonu Loto Omaia Yesu Loto Omaia Yesu Ua
fai le Sauniga e mawai le file mu ia liua Manatu Lotu i le mana mai lunga ia mga luanga sala a tagata pangota ia fasanga tonu Lotu Omaia Yesu a fai le Sauniga e mawai le file mu Fafetai lo ranga poto Watala ina mai Ia tutumu ai o loto Ia taufi tonu ai Ia fasanga tonu Loto Omaia Yesu a fai le Sauniga e mawai le file mu. Faitawina o Fionga pa ia le tua. Ngangana Peritania ma ngangana Fa'a Samoa. Reading of God's Word in English dialect and also Samoan dialect. Our Bible reading for us today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the prophet Ieremia, chapter 1, verses 4 to 10. From the Old Testament, the prophet Ieremia, chapter 1, we are going to read responsively reading from verse 4 to verse 10. Let us hear the word of God. Now the word of the Lord came to me, saying, A historical appendix giving an account of the fall of Jerusalem and the exile to Babylon. Then I said, Ah, Lord God, truly I do not know how to speak, for I am only a boy. But the Lord said to me, Do not say, I am only a boy, for you shall go to all to whom I send you, and you shall speak whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you, to deliver you, says the Lord. Then the Lord put out his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, Now I have put my words in your mouth. Verse 10. See, today I appoint you over nations, over kingdoms, to pluck up and to pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. Faitawina o Fionga pa ia le tua ringa ngana Samoa. TUSI whenga inga tuai le perfeto Ieremia. O lona Matau-Autu mua. O le ao Tatou o na FAITAU wheawa wa iai. Mai le whai upo e whā. Se ia whā pau mai le whai upo se folu. O a Fionga pa ia le tua. Na o mai ia te au le a Fionga le lii. Ua wha pe mai. Nā uloa oe a le whaia oe e a uli manawa. Nā uwhapa e ina oe e le whanau mai oe. Nā Tofia oe e whai ma perfecta inu. Ona o whai atu ai lea. Awe. Le lii le tua. Whauta. O te leiloa o na tautala. Awa o au o le tamaiti iti. Na petalai mai ai lea o le alii a te au. Au e te whapea o au o le tamaiti. Awa o i lato uma o te au na atu i ai oe. E te au lawa i ai. O mea uma foi o te whai atu ai i a te oe. E te whai atu ai lawa. Awa e te whewhe i a te lato. O wā o te i a te oe e lawea i a te oe. Ua whetalai mai ai le lii.
Ona whaaloaloa i lea e lea li o lona ao, ua pae mai i lo mutu. Ua whetalai mai fo i lea li i a te au. Whaauta, ua otu i nā atua upu i lo mutu. I le whai upa se fulu. Whaauta, ua o Tofia oe i lea sonei e pule i nuu Mamalu. Ina ia ina, ma le putia, ma whaaungatia, ma soroia, ia whatu ina fo, ma toto ina. Manuia mai o le atua i le FAITAU wina o ana fionga pa ia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. O le matua o le ne yasu. E tu sai ma le TUSI whaasino aso a le kalisia. Tofia mo Malo. Tofia mo Malo. Le TUSI Ieremia na Manatu-Autu mo mua sa o Tatou FAITAUina ma whanangalongo iai. O te whaongai nai o le whai upe ono. E whai lea ma matua e whapea o na FAITAUina. O nā u whai atu ai lea. Awe. Lea li i le tua. Whauta. O te lei loa o na tautala. Awa o au o le tamaititi. Ua whetai ia i Ieremia ma le tō telo tangata. Mala tau wangasala ua tupu tele afo. Ua tupu tele ae ma ua whaapeane i o lato lota. Awe, o a ea upu e tinga ngana mai ai. A le taimi tanu lava le o whawhetai ia i le tō tele o perwheta. Ma Ieremia o ia na whirwhilia e le tua. Le taimi foi le ua pua ngā tia le whanau o le tua i le tō tele o perwheta tau whasese. O le ai o se tali mai na tu Manatu-Autu ai Ieremia i ate i lato. Ina ia whai ai o se melelei. Na masaro salo i lava loto o tangata. E winga i le neife au tala. Sa masani foi o ne iei ni langona o le loto vai. Mo nisi o taimi e ti ngā. Ai o le awina atu na sāwali le lei ai o le tua i tangata. Ina ia lato i loai. O lo o soi fua lo lato o tua. O le au mai fo i la leo o le sāwali mo i tātou i nei aso si Fofoga o le tai au fau. O lo o soi fua pea lo tātou tua. Ua iei nei fo i tātou i se tiute tau ave e awina atuai o le tala lelei i lea vai panoa ma lea vai panoa. O i tātou la o le awha awawina pea o le ngā ruenga le tua. Wa ia te tātou le whau unga o le nganga pa ia, ma le vi inga e whaavavau i le tua le tamā. E ui lava tātou te langona le loto vai, le loto ti ngā. Ma le ti ngā o tātou tino. A whamai Jesu, tātou te savavali pēa i le malolosi i le ri. Ona o le whi au ma le ngā ruenga le tua, e folafola atu le alofa o le tala lelei. I le tasi. O i tātou wa tā ua o tangata o mea whai ngā luenga le tua. E fia whaalonga fo i le tua i lau si ufonga. E te ave fo i o lana whi au, ma lana whaunga ma lea tua o lo whaatasi moe. O le whaatau ni unga a toa le nei valo anga. Whaasanga tuia inu ese Ieremia. Tutusa le nei lava moe si Fofoga o le tai au fau. Whaasanga e la inu ese si Fofoga o le tai au fau. Whaalele le tia o le tala le lei o le tua. Ia e tō malaula wina i le lofa ma le anga le lei, a wā ua whaatasi le tua i a te oe. Au e te whewhi. E a lofa le tua i a te oe. O le misiona na whiriwhilia e le tua, whauina e le tua, ina i hao atu lo na whina ngalo i nuu o le pongsa. A wā o oe o le whanau o le maramarama. O le atua, o ia o se atua mo tangata umalava. O le atua o le ona fofoanga, ma mea na ia whaia mo i tātou, e a mea tonu fo i o lona alofa. E tali atu foi o ia i le tali o le file mo.
E fe sosoani atu fo I le atua I a te oe. I au pua ngā mawhainta. Ai anga ngana le loto o le tangata e pule lava I lona 48. Ua ngalo I a te ia le atua. Ai a pule fo I lona manatu ae. Ua wha mawalunga I lona finau. Ai fe mai Yesu a tasi lo tatou loto. Tatou maua o le tari suai ma le li. Tatou te laulili lava I le Folafola o le Malo. O le li o lo tatou atua e wha vavau lava ia. Ua ia whai o mea sili e tasi lana pule e alofa foi ma wha maoni. O le muli mai o fofoanga ma fuafuanga le tua. E wha o ngā iai o lo ta ua tangata wha atau. Na e whanau mai le manava ua mahe a foi o na wha upenga ina oe le tua. Mo aso wha apene. E pei lava o Ieremia. Sa whawina mai ma fofoina e le tua mai to tonu o le manava o lon tina. E esa mai lava Ieremia e le tōtelo o perifeta. I taimi o le whiau o le tala le leia le tua. E whapena foi a te tātou si Fofoga o le tai awho. Na tautauina mai oe e le tua I te tonu o le manava o le ekalisia. Ina I e Mamatu-Autu o le la awale ola, ma tau asuina o le puvai o le filemu. E mawhai o na tātou maua le mauti noa o se loto o Faitau. Pea tātou o na vaai I le lofa mareangara lei o le tua I lunga o le sātauro. Tele tangata nu ese sa whatula ese I le tua. Ma losi o latu loto. Ua le uru whana le upo le tua I te tono o latu loto. E whai mawai e tawhi I te tonu. E whaafile muai. A ua sili ate I lātou. O la lātou lava manatu. Ma o lātou langona. Nā auna lava marwha maoni Ieremia I le tua. I le Faasifo o tausanga. I le nā taimi. Sa le a mana ia te ena le toa telo tangata Ieremia. Whatau wha. E o foi lava ina tau lau o le tau ma whai o Ieremia. Ai sa iei lava tangata sa le talia. O lana Folafola. Wa avela le fia tangata ia Ieremia. A ua ngalo ai o le whiau na mamoli mai e le tua mo I lato. A tātou wa ai I le o langa lenei o lo tātou wala ai. O le uso I le uso o le tua whawhine I le tua whine. O mātua I le whanau. E a mata mai ai nā o na tautauina le ala o le li. Ta oto I e te toni a ai o loto mawhina ngalo le au Tapuai. Ai wa ai I le tua I lo nā lofa malo nā ngare lei. O wa o ia o lo whai o mea sili mo I tātou. E moni lava. O se taimi peto sili o ngā whainga tāle nei I le taimi o Ieremia. Ai mese lava le vevela mai o tau I Papelonia ai ko pito Masuria. Ma le taita inga le lalolangi na maua ai e yuta le o ngā tono le lalolangi. E ui lava I lea. Valo pe Ieremia mo le Faasifo tausanga. Tonu. Na sila fia lava oe e le atua au e tele I soifu mai. Na ia wha penga ina oe I le taimi o lana filfilinga. A wa oe o lana mea whai ngā rua. O Ieremia na Tofia. E peo no whai atu na Tofia foi oe si Fofoga o le tai o fau ele atua. Ua iai le whaunga ma le tōwhinga re atua, e le mawhai o na toi Malo lue. E toi teutau wina fo I le atua, a ai o whina ngalo o lana whanau, I le taimi o le ngā ruenga e teutau ai. E iei foi fuafuanga re atua mo Kerisiano te tōtas. Ai o nisi tangata ua tōwhia I le atua, mo ngā ruenga patino pe ona iai Samsoni. Tā vita. Ioane le Baptiso, ma Paulo. Ai le ngata I lea, lo tātou tōngi onga. Iesu Kirisu.
O se ngā ruenga na lato whaia, ina ia whātau no ina, ma tau ina ai, o le whāwhea loa i mane atua. Ai tangi Ieremia whai mai. O aho o le tamaititi. E whaape whea na o tau talatu. Wa pai atu le lima o le atua, i le nguta Ieremia. Wa tuina atu ai e le atua upo le ngā ruenga, i Fofoga Ieremia, i nā aruia. Taranoa, talai atu. O te whaatasi i a te oe, i lona winga. O te whaangangana i a te oe. A whai wa tuina atu e le atua, le upo le ngā ruenga i lo Fofoga. Le ai ngai o le atua i le masalo lava le manatu. Wa wha upenga ina oe le atua i te tāpena. I asu whapenei mo le lumana. E māsani o na tātou tauwiwi na ia maua o le malosi. Mā ele ngai na ia maua o mele lei. Ai a maua le tō whasa iri i le atua i lona whina ngalo. Si whanga o le tai au fō. O le nalo pale. E le vale lava le Tofia le atua i a te oe. Amu ia oe. Mo whai iai le whina ngalo le atua. Na manatu Ieremia i lona lai titi. I lona whaatau waa. Tele fwoi tangata na whai ei tala i a Ieremia. Le tamai titi le tai le o langa. Ai whi mai le mo le mau le so. Na Tofia pe lava i le atua le tamai titi whatau waa. Na te mamoli atu le pa ia me le Mamalu o lana fofuanga. I upu matala i la aunga i loto o lana whanau. Mai le lofo le atua i a te Tatou. E le tau fwoi o na Tatou whaatanga ina o langona. O le whaanga e tia. Ai awa Tatou te tau mawhai e tūrei ese mai i Tatou. O ai lava se tase e tui i lo whai te toa. Ta tala. O lo i ai le atua e wha masino i le loto. A o le mea tā ua ia maua o se vāwhea loa i o le tasi i le tasi. Mea tonu lava le iei le misiona lea. O le leo fau mai i le langi. Ta tala o tātou loto. Whaulu whara le opo le atua i ta tonu i a te tātou. Toi whai mai toi puai atu. O umma o na teo wina i le atua. Tātou te mao ona malau le lei ai. Ona le opo le whengainga ua TUSIa i le a ao le atua. Ua tā ina te tonu o lo whatu. E ui lava i na awhia o i tātou umalava. Pua ngā ma whawhitaulu le nei o langa. Tātou wala pe i le whatu atua ma le whamoe moe. Tāni tonu. O le whanau ane tua e sāba vali i le whatu atua. E la ngona mai fo i le tua le langi o le latu sāba vali. Nu ue o le tua. Manuia lau tau sāwalinga i le yaso mane vai aso fo. Whaavai i le tua lau savali. Tau tua nāma oe, o oe o le mea whai ngā ruenga le tua, e a mata mai te tonu o ta ainga. Lua inu ese. Ia e savali mane manuia i le lofo le tua. Appointed over nation. Appointed over nations. Jeremiah. This is one of the scriptures that is very profound in our lives. Let me read to you what he has says. God has appointed you all over the world to broadcast love to the world. That is you, Fofoga, the child folk. You are Jeremiah today. This is your calling. But God knew you as he knew Jeremiah long before you were even born or even conceived in your mother's womb. He thought about you and planned for you. When you feel discouraged, remember that God has always thought of you
as valuable and that He has a purpose in mind for you. Jeremiah was appointed by God as a prophet to the nation. God has a purpose for each Christian who are here today. But some people are appointed by God for a specific task. Samson, David, of course, John the Baptist, Apostle Paul, and our Lord Jesus Christ. God gave you the specific task. This specific task for you to serve the purpose is love for others, so others may see God from your own life. It brings God happiness and love. If God has not given you a specific call or assignment, kneel down and ask God, what is your will for me today? Let's not look at ourselves, shoot down ourselves because we're not equipped enough, because we don't know what to say, because we mute. God can touch your mouth at this time and fill your mouth with the words of His will. And you will be prosperous all over the world, wherever you might be, preaching the word of God. God does not keep us from encountering life. He loves us, but He will see us through that. The conclusions for us today is Fofoga. God is Lord of all. God is the righteous creator. He is accountable to no one but Himself. He wisely and lovingly directs all direction of your life, even the creation of your own life. He has power to turn hearts from hard to soft, from salt to sweet. By following His plan, we must continue to walk with Him. Remember, Jeremiah says, yes, he was right. I'm a young boy. But God said, don't say that you're a young boy. I can help you. God will lead you. Wherever you go, God will lead you. His love can escalate your life to a different level. He knew who you are. His forgiveness always with you, because His love wipe away all shortcomings in our lives. May God bless you all. In the name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May God bless you all. Leo Tatou ona vivi atu I le atua I lona vi inga. Tol se lau fitus fu maratasi le vi inga o le atua. O leo Tatou ona pepese ai. Lau mai pea. Lau mai pea ya te I macho. Upulele.
whaafitai o Sauniga lea, tatai whono, taula papa, a titi masina. Ea momoa ona moli atu le whaafitai sunga le FAITAU sunga ia Samuelu a Matafeo ia awa lenei tae au fou ma upu matangofie pe ona whaatumua ai pai mai le Manatu-Autu Tofia mo Malo whaafitai te tonu le nganga ma le whaamoemoe a whai o le asa au tau whaafonga i se ngā luenga tau longolongo a le kālesia si Fofoga o le tae au fou tau ia ina tō manu o moli lapa o le vi inga ma le whaafetai o le Atua pe o le moanangana ia a o lo tō soifua ma se o mātou wola e vea ilo leo whai ma leo whaatawa o le nei e kālesia e moli atua i le whaafetai e wilawa o mātou walo whaanga ia e maise o le whaafeanga la mātou FAITAU pe foi ona mātou mafuta lenei aso ia le sunga ia Samuelu ma le faltua ma le nofo ia whaafetaitele mo le upu Folafola upu matangofie ia alofangia le Atua ia alu tala leile nei aso whala e ia wina upu a avea le whai matai ala i se o se whata FAITAU langa i Samoa ma le nei lalolangi atua ia pei ona tātou maua ai mana wanga mai le TUSI pa ia whai lea matai ala. Ia vea lo leo, whai mafonga suatu sunga leo au. Ia tuila epa whaaftai li o sua ma le faltua. Ia ai mese foi o le fionga tiakono. Ia sangala whai te manu. Mātou te watu ai Malu puenga ma le ngang whaaftai. Ia tusai o le nei aso ma le tātou taulanga molia. Molia foi o mātou lo whaanga. Ni lava ina le fatasi ma ele i pataunu ina fo le fa moe pe ona atofaina ya ole sunga le FAITAU ale kalesia ya moli atu le sunga Samuelu ya malfaltua ya Amene aftit ya awa fo se aso momua pe na una tatou felo ya fa Manuia le tua la fa fonga Samoa a fai ole asa nga a se ai fo i o le au nanga le si Fofoga o le tae au fo tau ia ina tō manu mai le Atua whaamania tele pa ia o le whaafonga anga si o tātou atunu ia e mai se o tawha e fia o le nei lalangi ia manu tele ina le alofa malanga le lei o le Atua le nei asa so i fua ma ia Manuia whaaftai Tatou whai ui le talo le tualo mātou ta mapa ia, o le taulanga le nā lau whanau. O lau whine ngalo wa mamoli a te ilatou. A ia e lofa le tualo mātou ta mā pui ma marutia i latou. A o suru whai atu i latou i lau maunga mawalelunga. Le li ie, whaalau le leile ala o le latou suru whai atu i a te oe. Aole ne yasolo mātou ta mapa ia. Whamarumaru mai oai nunga ia te mātou teito tas. Atua e foi mana au Tapuai i ole ne yaso. Whamaruia ia te ilatou le suafa. O le atua le tamau le alo ma le anganga pa ia. Amene.